Пӗр чӗлхепе пуплеҫҫӗ, пӗр ӗҫре тӑрӑшаҫҫӗ. Муркашри Клементьевсемпе Кузнецовсен пысӑк ҫемье династийӗ йӗркеленет. 217 ҫул яхӑн вӗсем халӑха медицина пулӑшӑвӗ парас енӗпе тимлеҫҫӗ. Ӑсталӑха ӑруран ӑрӑва куҫарса пыракан шур халатлӑ професси ӑстисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Муркашри тӗп сыватмӑшра Клементьевсемпе Кузнецовсен ҫемйинчи шур халатлӑ сиплевҫӗсене пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Вӗсене хӑшӗ-пӗри асамҫӑсемпе танлаштарать. Ку ахальтен мар. Професси йӑхне Перасковия Клементьева пуҫарса янӑ. Виҫӗ ҫулта йывӑр чирленӗскер вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулнӑ вӑл. Ун чухне ӑна Манефа ятлӑ тухтӑр ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вӑл медицина ӗҫченӗ пулма тӗллев лартнӑ. Малтан санитарка пулса тӑрӑшнӑ, каярах Пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн 38 ҫул ытла операци сестри пулса ӗҫленӗ. Те юратса ӗҫленӗшӗн нихҫан та йывӑррине сисмен эп, нихҫан та. Ҫӗрле те ӗҫленӗ, ҫӗрле те чӗннӗ мана. Вырсарни кун та, праздникра та ӗҫлеме пӑрахнӑ чухне пӗрре те эп больницӑран уйрӑлса кайнӑ пек туйӑнман. Ачасем юлчӗҫ, пӗтӗм больницӑри пурнӑҫа Мӗнле вӗсем мӗнле ӗҫленине туйса пурӑнса. Амӑшӗн сӑваплӑ ӗҫне паян Галя хӗрӗ малалла тӑсать. Шкул ачи чухне каникул вӑхӑтӗнче вӑл больница ӗҫӗпе кӑсӑкланнӑ. Операцисем мӗнле иртнине те час-часах курнӑ. Халӗ Галина Николаевна реанимаци уйрӑмӗнче тӑрӑшать. Анне те канашсем пама тӑрӑшать. Вӑл хӑйӗн вӑрӑм ӗҫ вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ япаласене час-часах каласа пама тӑрӑшать. Интереслӗ, чӑн та вӗсенчен вӗренме киле килсен ӗҫ шухӑшӗ пӗтмест ҫавах. Йывӑр больнӑйсем, ӗҫре юлни ҫавӑн пирки постоянно шутлаттарать. Галина Николаевнӑн мӑшӑрӗ Юрий Кузнецов та хӑйӗн ӗмӗрне тухтӑр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма шухӑшланӑ. Вӑл 30 ытла ҫул хирург пулса вӑй хурать. Килте те, ӗҫре те мӑшӑрпа пӗрле пулни ҫемьене ҫирӗплетме ҫеҫ пулӑшать, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Тухтӑрсен кил-йышӗнче ӳснӗскер вӗсен хӗрӗ Ирина професси пирки нумай пуҫ ватман. Йӑлтах паллӑ, эпӗ те тухтӑр пулатӑп, тенӗ вӑл хӑйне. Паян вӑл районти чи ӑста эндокринологсенчен пӗри. Вакцинаци тӑвасшӑн хама. Ман ҫул ӗнтӗ 72 ҫулта эпӗ. Хӑратать. Пӗрре эп коронавируспа чирлесе ирттертӗм. Вот консультацине килтӗм Ирина Юрьевна патне. Ҫав тери кӑмӑллӑ, ҫав тери вот врач пулсах ҫуралнӑ, врач пулса ҫитӗннӗ хӗрача. Ҫӗнӗ ҫул-и е ҫемьери уяв-и, савӑнӑҫлӑ самантсенче те тухтӑрсен кил-йышӗнче тӗп калаҫу медицина. Пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланни, йывӑр чухне пулӑшу пама хатӗр пулни, пӗр-пӗринчен тӗслӗх илни мӗн кирлӗ тата телей валли. Ман ачана 9 ҫул. Вӑл медицина пирки интересленет. Кашни кун ыйтать, кам вакцинироваться туни, туман-и медицина енне кайма шухӑш пулсан, эп ӑна, конечно, хавхалантарап. Пӗрле унпа вӗренеп. Хӑрушӑ кӑшӑллӑ вирус чирӗ тухтӑрсен ҫемйине те тӗкӗнмесӗр иртмен. Хамӑра тата ҫывӑх ҫынсене упрас тесе эпир сыхлӑх шӗвекне яртартӑмӑр, пӗлтерет туслӑ йыш. Унсӑрӑн пациентсене сыватма май ҫуккине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин.